Sibuyele bazalwane. Xaye bantu bangawiyo. Yaqala namhlanje. Sibuyele bazalwane. Kuwo wonke umuntu osibukeleyo kwindawo zonke nesibukeleni kuzo. Siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Season 4 isiqendu ke sokuqala. Ngoku siku-2026. Igama lami Dinisihle Monayo, andiyami ndedwa. Sihamba nalo mkhosi. Yepi! Nyakomtsha kuye wonke ke umuntu osibukeleyo namhlanje sithemba ukuthi niuqale kakuhle ke unyaka ka2026. Sithi ke zonke izinto uThixo azenzeleni okanye azibekele nina umhlambi nako zifumana ke nisebahle ninjalo ke. Mandibulise ke kokomama otata obhuti nabosisi nabontanga ndina ke wonke ke umuntu olivayo ilizwi lami namhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lami ke ndinguAnele wakamnguni. Iselena icawa yabantu abangacawiyo bawo. Babawo kumuntu wonke ke okunye nathi namhlanje. Bazalwane siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Ngethemba into yokuba unyaka lo umtsha usemtsha kuthi bawo usemtsha bawo kulo nyaka lo umtsha ningene kakuhle. Masivule ke bawo inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo. Bawo wethu osezulwini, yise inkosi yethu uYesu Kristu. Kujikeni kwelanga Thixo wethu onamandla. Ekuqaleni konyaka Thixo wethu oyingcwele. Siza phambi kobuso bakho Thixo wethu namandla sisithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova wemikhosi. Kude kwalapha wena Thixo wesinceda, kude kwalapha wena Thixo uhamba kunye nathi. Thixo wethu ebudeni beminyaka, Thixo wethu ebudeni bentsuku, ube nguThixo wena kuthi. Ekuhambeni kwethu indlela ezinde Thixo wethu, ekuweni kwethu kwezendlela, ekubethekeni kwethu, ekuvuthuleleni kwethu, emveni kokubetheka wena ubonakele uThixo kuthi. Enyakeni odlulileyo Thixo wethu namandla, kuzo zonke izivubeko Thixo wethu sigqithile ngenxa yakho, ngoba wena uvumile Thixo wethu oyingcwele. Yilonto ke Thixo xa siqala lenkonzo kule isizini Thixo wethu namandla siqala ngokuthi akekho uThixo ofana nawe. Sibulela ke Thixo into yokuba siqala lo nyaka Thixo wethu sisakwazi ukubebezelisa imilebe sithethe kunye nawe. Thixo wethu ingcwele siqala lo nyaka Thixo wethu sisathi noko Thixo wethu siphilile ngokwasenyameni Thixo wethu oyingcwele. Siqala lo nyaka Thixo wethu sesikwazi ukubalisa Thixo izinto esikwazileyo ukuzenza nesingakwazanga ukuzenza. Ngenxa yokuba wena Thixo wethu usivumele into yokuba senze njalo. Abanye bethu Thixo besenze iminqophiso nabo Thixo wethu sisithi lo nyaka izaba ngonyaka wethu, abakwazanga ukufikelela Thixo wethu kulo nyaka okanye bawuqalile ugqiba bawuyeka kuloo ndawo Thixo wethu namandla. Kodwa wena Thixo usasivumele thina sibe kanti silapha simbona unyaka okanye siyibona inyanga yokuqala ifikelele esiphelweni, saze sakwazi ukuqala isizini entsha yecawa yabantu abangacawiyo. Ngoko ke Thixo ekuqaleni kwethu unyaka Thixo wethu oyingcwele, sibulela sinjalo Thixo wethu. Sizawube siqhatha neenhliziyo zethu xa sizawuthi siqala unyaka singenazo izicelo Thixo wethu namandla. Ngoba Thixo nalo unyaka banye bethu sisajonga enkalweni Thixo wethu, sifukuze bumnyameni Thixo wethu oyingcwele, sikhangela amahluwa aluhlaza Thixo wethu namandla. Banye bethu Thixo wethu abakabinayo imisebenzi Thixo wethu oyingcwele, abanye bethu Thixo wethu abakakwazi Thixo ukubeka isonka phezu kwetafile Thixo wethu namandla. Kodwa kuyo yonke loo nto Thixo wethu oyingcwele,
balala besithina ngomso bazawuzama. Thixo wethu onamandla, ngoko ke Thixo kulonyaka usaqala Thixo wethu sithi sicela uzisiphe umsebenzi Thixo wethu oyingcwele. Sithi Thixo wethu sicela noko nathi ze sibe nesidima Thixo wethu eziqwini zethu nasemakhayeni ethu Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo ukuba ngumuntu ongenzi into Thixo wethu kuyayisinda inhliziyo Thixo wethu onamandla. Uba ngumuntu Thixo wethu ozamayo kodwa kungabonakala ukuzama Thixo wethu, iba ngumthwalo emagxeni loo nto Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sisaqala Thixo wethu oyingcwele sawube siyaziqhatha Thixo wethu xa singazibekanga phambi kobuso bakho iingxaki zethu nezicelo zethu Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo abazali Thixo basenawo amandla sele bejonge kuthi Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo masingakhonzi wena Thixo wethu siphinde Thixo wethu singakwazi ukumisa into sithi wenjenje uThixo kusithanda Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo umnqweno kukuba Thixo wethu sithi sakuthandaza Thixo wethu sibe nako nokuthi owethu Thixo simthandazayo simthandazele into yokuba asiphi isingqungqo Thixo wethu ube wena ukwazile ukusipha ezo zingqungqo Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo sithandazela abazalwana abakunye nathi Thixo wethu kule cawa yabantu abangacawiyo Thixo wethu onamandla. Itata yabo Thixo wethu bekumela bayisebenzisa ukukhangela imisebenzi Thixo wethu onamandla, kodwa ekuphumleni kwabo Thixo wethu nasekusindweni kwabo enhliziyweni Thixo wethu, ngoba Thixo kunzima Thixo wethu umane usiva umyalezo othi we regret to inform you Thixo wethu oyingcwele. Loo nto ibangela Thixo kube ngathi kukho umncama Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo abo bazalwane bancama idata yabo Thixo wethu endaweni yokuba bafake isivi babukele thina Thixo wethu, sinqwenelela bona Thixo wethu into yokuba kube khona into eza kuvela kulo nyaka Thixo wethu. Siyicela ke Thixo loo nto esaqala lo nyaka ukwenzele uthi lo nyaka xa uphela sithi uThixo uye wasivelela kunye nathi Thixo wethu oyingcwele. Ke siza kuwe ke Thixo sisithi iba nguThixo kuthi, siza kuwe Thixo sikutyityimbisela nomnwe Thixo wethu sisithi sikhonza wena, kunjalo nje sithembele wena kuphela Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo khawusenzele inceba, ngoba Thixo wethu sicinga into yokuba thina sizenza amajoni akho Thixo wethu, simane sikhwaza igama lakho Thixo wethu. Ngoko ke Thixo khasivelele ke noko Thixo wethu oyingcwele. Siza kuwe ke Thixo sisithi xa siqala le nkonzo kanye xa sivula le nkonzo Thixo wethu uzihambe kunye nathi Thixo wethu oyingcwele, side siyokufika ekugqibeleni Thixo wethu, ekugqibeleni kwale inkonzo yokuqala nasekugqibeleni kwenkonzo yokugqibela, ze athi amazwi awabekwayo apha Thixo wethu abe benendawo yokuhlala Thixo wethu, abe nenkuthazo Thixo wethu, avuselele ithemba, avuselele ukholo. Sikuthembile ke kuba wena uyawuhlala uThixo wethu uYesu Kristu ngoku naphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini mawaphathwe Sensible.
kuye uyisema kuye uyesu Kuwo wonke umuntu ke osijoyinayo ngoku bazalwane siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo episode 1 kaseason 4. Okokuqala masiqale sibulele kumuntu wonke ohambe kunye nathi from season 1 ukuze utsho ngoku. Bazalwane ngaphandle kwenu besingasoze sifika apha ngoba ke abanye abantu abasijoyinileyo basijoyine ngenxa yokuba bebekhona abantu abasibukelayo apha endleleni. Ngoko ke bazalwane sithi enkosi kakhulu siyabulela. Siyathemba ke into yokuba senibachazele nabanye abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo ithe kanti iyabonakala ngoku futhi ku-YouTube. Bazalwane siyacela ke bazalwane ningalibali into yokuba icawa necawa inomnikelo wayo. Umnikelo wethu bazalwane usekhona nakulo nyaka. Uxolweni ke kubantu abangekanikeli ngoba siza kuni bazalwane. Siza kuni kakhulu. Ukuba ukamcofa usubscribe sicela umnikelo. Okokuqala into yokuqala uma usenzele yona kulo nyaka noba ukava into basithini. Ukuba ungumuntu ongekamcofa usubscribe sicela ucofe usubscribe. Uba ke ungumuntu oyazi into uyakholwa ile nkqubo ungalibali ukucofa like, ungalibali nokucofa i-notification bell. Nithi ke bazalwane happy new year phaa ku-comments section. Unyaka wethu bazalwane uyaqala ke ngoku ningalibali ukuthi happy new year kuthi ngoba thina sithi apha kuni happy new year bazalwane. Bawo abantu ke khawubulise babo ugqiba ubachazela abantu into baze basilinde phi. Hayi bawo akubuliswa kaninzi bawo akubuliswa kaninzi bawo manje ndlela lenikhathazeke ngayo bawo manje khathazeke unyaka uqala bawo. Hayi tata. Noma ziziganeko zithathu bawo. Ziliqela ngoku lo. Zithathu bawo iziganeko ezitsale zikhona ke ezinye because uba uyayiqaphela nje usivule ngo rest in peace. Kodwa zikhona nje iphaya eval I think pha eVanderbijl ngathi bisiya esibukeni le transport yabantwana apho khona kuye kwaphulukana nemiphefumulo yabantwana abathathu abayi-13 besikolo. Kwaphaya eval kwananjalo there's abafana bebala abengabelungu bebehamba nomnye ke webala eli lethu lemnyama. Babuya bebehamba ke ngesikhepe. Khona ke idama esasifunda ngalo okanye umlambo wasasifunda ngawo kule milambo sasifunda ngayo kwakuthiwa yiVaal River. Apho khona ke zihamba khona izikitshana bahambile ke kodwa babuya ke ngebebala yabo. Kodwa ke umfana umXhosa ke okanye wakuthi akabuyanga. Kodwa uthe xa afunyanwa ebhubhile. Esinye ke isixholo endiqonda uba siphantse sanonzakalisa apha ezintsukwini sesi salo mfana uMihlali lo sisi uAnathi esibe sisirculator apha ku-social networks.
bukele ke laa nto kunzima ke ukuyigqiba ngoba zizinto ke ezenzekayo kwindawo kwakhe sicinga ubana okanye simbone umntu emhle efanelekile sicinga ubana akanokwazi ukuthi enze kanti ngaphaya wenza izinto ezingekho ntle. Kodwa ke kukho ividiyo ke phayana kwezi zinto ebezisenzeka kulaa mfana, kukho ividiyo endiqonda uba nokuba okanye mhlawumbi ingayilesini kuthi madoda okanye kubantu abahlala nabantu abaxhaphaza umntu. Andifuni ukuthi abaxhaphaza umntu obhinqileyo, kodwa ndingumntu othi wonke umntu akafanelanga ukuthi yaxhatshazwa noba ubhinqile noba awubhinqanga, ukwekwe okanye intombazana, kodwa umntu akufanelanga ukuthi uyaxhatshazwa. Kukho lo mfana ke caba bekuxelwa kuye as a mediator apha phakathi. Uyamkhalimela ke uMihlali lona wenze esi sehlo. Into endizama ukuyithetha yile ithi kuyafuneka xa sibona into erongo ndathetha ke mhlawumbi ilanguage esiza kuyi-understanda singamajita, sikhalimelane, sizitshomi sikhalimelane ukubana le nto yenzayo ayilunganga, because ukuxhaphaza umntu akulunganga, ukuhlukumeza umntu ayonto ibukekayo bazalwane. Nokuba ungubani, nokuba ucinga ubana une-powers ezingakanani na, akufunekanga ide le nkwenkwana uyafuna nokubetha icathi uba izithembile apha kule nto iyenzayo. So bazalwane mani, kwiindawo esihamba kuzo masingathulini bazalwane, kusonakala. Ku-2026 lo ngoku, makungathulwa bazalwane. Sizibonile kunyaka ogqithileyo zisenzeka ezi zinto, kodwa asikwazi ukuthula ngoku sibona abantu bethu bexhatshazwa. Asikwazi ukuthula sibona umntu nokuba ayikokuxhaphaza kodwa ngoku esenza into engekho semthethweni. Kufanele ukuthi sime ukwenzela ukuthi ilizwe lethu, ukwenzela ukuthi i-area esikhulisa kuzo abantwana, i-area esihamba kuzo ibe zii-areas ezisafe. iMdantsane ibizi one of the places ezine-crime ephezulu, kodwa namhlanje uyakwazi uhamba kakuhle eMdantsane because abantu baseMdantsane bathe enough is enough. Singapheli ukuthi enough is enough on socials, kodwa sithathe isitendi njengabantu boMzantsi Afrika. Ndibulisile ke baba. Ewe tata. I think uba kubalulekile le nto uyithethayo. Ingakumbi xa sisazana into yokuba wena uyabahlukumeza abantu, umuntu ukhawuleza umxelele into yokuba into ethile ayenziwa, kodwa ke uba uyagqithela kuloo nto. Andiyazi ke noba mhlawumbi umthetho uyasivumela into yokuba siwuthathele umthetho ezandleni zethu, kodwa ke ngamanye amaxesha kumele usivumele nokuba siyofaka izimangalo tata, sifake izimangalo on behalf of umuntu, ngoba istate uba siyakwazi mos into yokuba sithi siyakubona wena into yokuba uyayidrop icase, kodwa ke ngokwestate thina siyaqhubeka necase. Mhlawumbi uba andiyazi uba mhlawumbi nathi kufuneka side sifikelele kwelo xesha siyofaka icase, umntu yena ingayifakanga, istate siyithathe loo nto, ngoba amathuba amaninzi siyazibona izinto kunjalo nje nobungqina sinabo, okanye ingasithi kwa amangqina, ngoba ngamanye amaxesha ziyakwazi nokwenzeka izinto into isiwe emthethweni, abantu abayaziyo into yoba isenzeka bangafuni ukuyogqina kuba besithi bayamazi lo mntu uyi-perpetrator, babuye umva kodwa bebekhona ngoku umntu ebesonzakaliswa, ngoku umntu ebehlukunyezwa bawo. Ngoko ke kubalulekile sithi nathi njengasiqala unyaka asivumelani okanye si-against ukuhlukunyezwa kwabanye abantu. Bawo ke ndiyakubona uba ubuye unaso nesilungu uba ngu-perpetrator. Bawo sicela ke abantu basilinde
kule ncwadi siqala unyaka baba. Siqala unyaka. Asinovela siyoqala kwizihlomelo baba okanye siqala ngothi amen. Hayi baba. Siqale ngothi amen. Hayi baba. Masiqale ke apha kule ncwadi yeGenesis isahluko samashumi 28 kula vesi yamashumi 29. Genesis chapter 28 verse 20. Emveni ke kwale ingoma. Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeGenesis ngesahluko sama-28 kwivesi yama-20. Sizawuqala khona phantsi kwesihloko esithi iphupha likaYakobi eBhetheli. iGenesis chapter 28 verse 20. Iphupha likaYakobi eBhetheli.
Fundeka ke ngolu hlobo. Wabhambathisa ngesibhambathiso uYakobi esithi, ukuba uThixo uthe wabanam, wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, wandinika isonka ndadla nengubo ndambatha, ndabuyela endlwini kabawo ndinoxolo. UYehova uba nguThixo wam, neli litye ndilimisileyo lasisimiso loba yindlu kaThixo, neento zonke othe wandinika lokunika isishumi sazo. Eli lelizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen.
Ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke baba. Ukuba uThixo uthe waba nam wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, wandinika isonka ndadla nengubo ndambatha, ndobuyela endlini kabawo ndinoxolo. Bawo, ndithanda le ndawo ithi wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, Nkosi yam. wandinika isonka ndadla nengubo ndambatha. Nkosi yam. Mhlawumbi uba likhona ke ixesha sawubuya siyijonge le xa isithela isithi ndobuyela endlini kabawo ndinoxolo. Kodwa lo mfo lona uselibhacweni emveni uba emke nentsikelelo uzomkhulwa wakhe. Ewe tata. Ekhohlise noyise. Ngoku simbona eshiye ubushushu bekhaya. Ewe tata. Simbona eshiye izinto zakokwabo. Elapha kule ndawo ingenayo nomqamelelo lona wokuqamelela. Ewe Nkosi yam. Simbona ke apha lo mzalwane ethatha ilitye eqamelela ngalo, kuthi kusenjalo asuke abiwe bubuthongo Nkosi yam. alale. Elele ke kuyacaca ukuthi uThixo ufika okanye ukho ezindaweni zonke ngamaxesha onke. Simbona ephupha lo mzalwane, ephupha ingelosi okanye ephupha ileri ithe ezulwini. Ewe tata. Yazokufika ezantsi emhlabeni. Ewe Nkosi yam. Azibone ke ezi ngelosi zisehla zisenyuka, abone ke noThixo. Thixo amxelele ke ubana uyalibona ke eli lizwe okanye le ndawo uleli kuyo, ndiza kukunika yona. Isithembiso okanye umnqophiso endawenzayo kokhokho omkhulu o-Abraham ndiza kusenza apha kuwe. Kodwa into endiyinqwenela nje mhlawumbi ukuyithetha okanye siyiqaphele yile ithi, uthi apha wandinika isonka ndadla, wandinika nengubo ndambatha. Ngumnqophiso lona phakathi komntu noThixo. Nkosi yam. Okanye lo mntu ucela izinto ukugqiba abe nento athi Thixo emveni kubana sibona ke into enje. Mhlawumbi siqaphele ukuthi phayana esikolweni ndiyazi noba yatshintshana i-definition ye-energy. Ewe Nkosi yam. Leya yayisithi yi-ability yokwenza umsebenzi. Simbona ke lo mntu ecela
isource yokwenza umsebenzi. Nkosi yami. Simbona lo muntu ecela eyona nto ethi ukuba ikhe ayabikho Nkosi yami. indoda iyakwazi ungakwazi ukuqiqa. Nkosi yami. Sibona ke lo mzalwane esithi andifuni ungakwazi ukucinga kakuhle ngenxa yokuthi isonka esi singekho. Nkosi yami. Ngoba iyalahleka itiming yomuntu xa Nkosi yami. uempty esuswini. Umbona umuntu esenza izinto ezingaqiqanga ngoba Nkosi yami. eyona nto ibangela okanye eyona nto iconnecta ingqondo ukuthi mayisebenze kakuhle yilena iempty. Aphinde athi lo mzalwane xa esithapha ngoba uyayiqonda ukuthi ukuba ndithe ndagodola Nkosi yami. nokuba ndingahluthi esuswini kodwa ukuba ndithe ndagodola zikhona iparts zomzimba apha kum Nkosi yami. ezingazukwazi kakuhle ukusebenza Baba. ngoba wakugodola ngamanye amathuba kuye kuqine neminwe lena uthi ufuna ukudibanisa into ethile ibe iminwe iqinile. Nkosi yami. Nexesha ke likushiye ngoba ezinye izinto awukwazi uzenza kakuhle ngoba ufunyanywe kukugodola. Ngamanye amathuba ke isambatho esi sidibanisa nesidima somntu. Nkosi yami. Ngamanye amathuba isambatho esi sisidibanisa bantwana bahle bedinga ne-dignity yomntu. Xana ke uhlutyuliwe izinto bantwana bahle bedinga uzibona usithi andinokwazi ukuthi ndingene endaweni ethile ngoba okanye andifithi ini ngoba isinxibo sam asithi bana ndiwufanele umsitho othile. Khangela mosi naphaya bantwana bahle bedinga xa lo mzalwane uPetrose ezama ukuphika uYesu kuthiwa nangendlela lena unxiba ngayo bedinga ngoba into okanye indlela lena unxiba ngayo inayo into ethi bana i-identity yakho ileli hlobo bedinga. Lo mzalwane ke ucela i-identity kuThixo bedinga athi noba uyeza phayana uhamba phayana abantu bakokwabo bengamqondi kodwa bathi ngendlela leya anxibe ngayo ingangathi ngubani lo wana bedinga. Khangela mosi naxa kuziswa bangakahle bedinga izambatho bedinga zalo mzalwane ngenye imini bedinga wafika uye okanye utatakhe akusiboni isambatho bedinga akafuna nokuthuthuzeleka ngoba uyayazi ukuthi bedinga esi sambatho bedinga ndisayamanisa nobani bedinga uba ke Thixo uthe wandinika isonka ndakwazi ukuthi apha endleleni ndikwazi ukuqiqa apha endleleni ndikwazi ukucinga apha endleleni okanye xa kuvela imicelimngeni ndibe nayo indlela yokuthi ndihlanganise iplani zihlangane iplani ndakubuyela endlini kabawo ndinoxolo bazalwane bam ngoba iyakwazi ukuthi saba empty susu okanye bedinga wakuthi zakuhlutyula impahla bedinga ungabi nalo
ndinoxolo. Bazalwane bam, into ndizama ukuyithetha nakasingena unyaka lona umtsha bazalwane, kodwa into masiyicele xa sisenza isibhambathiso, Thixo uba nje ukhe wandinika isonka bafetinga ndadla bafetinga wandinika ingubo ndembatha. Bazalwane bam, ndakubuyela kubawo ndinoxolo. Umhlawumbi singenaxolo silizweni, isidima sethu asikho, abantu abaqiqi ngoba izusuzu empty. Bazalwane bam, bayagodola ngoba abombathanga i-identity zabo zihlutyuliwe ngenxa yezinto ngezinto. Kodwa namhlanje sizowuthi xa yeqala unyaka, bazalwane bam, sesithi Thixo sinike ingubo sambathe, kwenzela ukuthi izidima zethu zibuyele kuthi. Andikhathalisanga noba umhlawumbi kule ntlanga uzibona ukuyo namhlanje ububekwe yintoni kule ndawo ukuye, kodwa xa usiya kuThixo, bazalwane bam, uthi Thixo ndinike isonka ndidle, kwenzela ukuthi bafetinga i-decision endizithathayo ingazidecision eziqiqileyo. Ndakubuyela kuwe ndinoxolo, okanye ndakubuyela ekhaya ndinoxolo. Bazalwane bam, awukwazi ukubuyela ke ekhaya ngamanye amathuba uxolo lungekho. Bafetinga kuyacaca uxolo ngamanye amathuba, bafetinga ufuneka kuqala zibe khona izinto ezibambekayo. Bazalwane bam, ngoba lo mzalwane akaceli xolo ukuthi okanye akathi Thixo ndicela undinike uthando, ndicela undinike uxolo, kodwa uthi Thixo ukuba ukhe wandinika isonka ndakwazi ukuthi ndidle, ndibe namandla ukuthi ndiqhubekeke ndibheke phambili. Umhlawumbi unyaka ka-2025 ukubethe walala ngophothwa bendleleni, kodwa namhlanje khawukhucela amandla kuThixo akunike isonka udle, kwenzela ukuthi uzoqhubekeka nohambo lwakho. Bafetinga umhlawumbi isidima sakho, i-identity yakho uzibona ungenayo, khawukhucela uThixo akombathise, kwenzela ukuthi uzobuyela kokwenu unoxolo. Nkosi yam, Uzobuyela kokwenu noxolo. unoxolo. No, sizama ukuyithetha namhlanje ile yithi, bazalwane, masibuyele kuThixo sinoxolo, sibuyele kuThixo soze sikwazi ukubuyela kuThixo ngamanye amathuba. Izidima zethu, i-identity zethu zingekho kuthi. Bazalwane, asikhathaliseki uba ibinguwe ubonile izolo, asikhathaliseki ukubana ibinguwe imbangi nokuthi kuxatyanwe kokwenu. Bafethinga ngoba ngamanye amathuba indawo esizibona sikuzo kukonakethu, kodwa bazalwane bafetinga uThixo obonelelayo ecam kwendlela uzokubonelela ebomini bakho kulo nyaka. uThixo bafetinga okwazi ukwenza, bafetinga uyayilungisa ileri yakhe yezulu, wenzela ukuthi athumele amasoja akhe amane enyuka esihle. Khangela uYesu ume phezulu, okanye uThixo ume phezulu engcwatsheni yeleri, umane edelegata, hamba iyakumzala nothile, hamba iyakudada uthile, hamba iyakwikhaya elithile. Bazalwane, uThixo uyeza neyakho ihoda. Bazalwane, umhlawumbi esisithunywa siyehla ngoku sizoza kuwe, sizokunika isonka ukuthi udle, kwenzela ukuthi ubuyele kokwenu uneqolo. Asikelele ke uThixo, asithembisa nqilise ngoku kudibini ngaphakathi. Amen. Amen.
wabhambathisa ngesibhambathiso uYakobi esithi, ukuba uThixo uthe waba nam, wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, wandinika isonka ndadla nengubo ndambatha, ndabuyela endlwini kabawo ndinoxolo, uYehova waba nguThixo wam, neli lithi ndilimisileyo lasisimiso loba yindlu kaThixo, neento zonke ode wandinika zona lokunika isishumi sazo. Bazalwane ke silapho kwincwadi yeGenesis uchapter 28, siqale ke kuverse 20 sayokutsho kuverse 22. Liphupha likaYakobi eBhetheli. Bawo ke ingcaciso ke yozama ukuhlakulela eli lizwi sele uyenzile. Ukuba uThixo uthe waba nam, wandigcina kule ndlela ndiyihambayo, ubeka imiqathango, udla ngokuthiwa ke zii-terms and conditions. T's and C's. Abantu ke abazaziyo izinto zika-legal bathi ubeka i-fine print ezaa nto bawo singazifundiyo xa ufuna ukuvula ifowuni yakho. Khawuleze yokuthi agree. Ize ithi phone xa imamela mhlawumbi i-conversation yakho, umane ukhuza into yokuba le fowuni yintoni nale nto indenzela yona, ndisanda ukuthetha ngayo le nto izolo, kodwa ngoku indibonisa i-ad ngale nto bendithetha ngayo. Kanti uye ngoku ubuvula ifowuni wacofa uagree, awayifunda i-fine print. I-fine print ke uzibekela ngokwakhe uYakobi, ngoba umnqweno ingangathi ufuna ukubuyela ikhaya enoxolo. Umnqweno ingangathi eselubhacweni nje akafuni ukufa indlala. Umnqweno ngathi urhalela into yokuba angazive godola, ngoba ukuba kude nekhaya bawumnguni kuyayikhawulezisa indlala. Ukuba kude nekhaya kukuveza msinyane into yokuba umqolo uphandle. Ngoku uYakobi uzama ukubeka umqathango into yokuba uThixo ndicela into yokuba undenzele le nto, ukuba undenzele le nto mna ndiza kwenza le. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku lo mfo uthi akuyibona le nto ingangathi bawo besikhona nesithembiso esibekwayo, ngoku abona ezi zithunywa zisehla zisenyuka, isithembiso into yokuba ingangathi le ndlela izawuhamba kakuhle, kodwa akuvuka lo mfo ufuna ukuqiniseka. Bantwana bahle bakaThixo ude abeke ilitye apha alenze libe sisimiso. Bantwana bahle bakaThixo kwenzele akhumbule into yokuba ekuhambeni kwam ukuzama ukubuyela ekhaya, bantwana bahle bakaThixo, ndabeka ilityi kwenzele ndikhumbule into yokuba uhambo lwam ukuba luthe lwaluhle, ndizawukhumbula into yokuba umntu owenze uhambo lwam laluhle ibe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, eyona nto bazalwane mhlawumbi endicinga into yokuba ibalulekile namhlanje kukuthi sinohambo lonyaka omde, bantwana bahle bakaThixo, kodwa apha eluhambeni lwethu sesiqala into yokuba ahambe kunye nathi uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba unyaka wawunguni, nangona kuthi kwakuqala unyaka ezikolweni kuthiwe unyaka uphelile, kodwa unyaka umde bawo umnguni, ngoba zininzi izinto esingazaziyo ezinokwenzeka. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje sinokuqiniseka into yokuba lo nyaka kungenzeka ingabi
kungabi ngunyaka olula kuthi sonke bantwana abahle bakaThixo. Kodwa bazalwane, eyona nto ibalulekileyo kukuba lo nyaka kufuneka siwuhambile. Afuneka siwuhambile. Indlela bazalwane yona kuyanyanzeleka bazalwane bam abathandwa inkosi, kuyanyanzeleka into yokuba indlela siyihambe yona bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ekuhambeni kwethu indlela yanguThixo angahamba kunye nathi. Eyona nto esiyinqwenelayo bawumnguni apha ekuhambeni kwethu indlela bantwana abahle bakaThixo, besike sahamba indlela kunyaka ophelileyo. Kunjalo nje abanye bethu basenezivubeko, kodwa nalo nyaka kuyanyanzeleka bazalwane into yokuba siyihambe le ndlela. Bazalwane, ngelishwa bawumnguni, ngelishwa lomhluzi wamanqina, kuyanyanzeleka into yokuba le indlela nakulo nyaka siyihambe. And bazalwane, sithanda singathandi siza kuyihamba le ndlela, kodwa namhlanje eyona nto esizama ukuza nayo yanga indlela yenu bazalwane ningayihamba noThixo. Yanga bazalwane, uThixo angahamba kunye nathi kulo nyaka. Bazalwane bam abathandwa inkosi, xa silila kunjalo nje sibethwa lihlabathi bawumnguni, yanga uThixo angasekuqaleni kwethu. Ngoba ubude bendlela buyingozi bawumnguni. Abantu bathatha izigqibo ezingupermanent kwingxaki ezomzuzwana. Bantwana abahle bakaThixo athathe esona sigqibo esingasoze siphinde sijike. Namhlanje sithi ebudeni bendlela yanguThixo angahamba kunye nani bazalwane. Bazalwane, indlela ngeba bawumnguni ndinomnqweno wokuthi indlela ingalula, kodwa andikwazi ngoba ndiyazi apha endleleni zininzi izinto eza kusikhubekisa. Kodwa bazalwane, eyona nto ibalulekileyo yanguThixo angahamba kunye nathi endleleni. Kunjalo nje bazalwane, uThixo mna kwelami icala bawumnguni ndinako nokuqiniseka into yokuba uThixo useba kunye nathi endleleni. Omnye umnqweno bawumnguni yanga xa siyibonayo loo nto apha endleleni, siyibone into yokuba noko izinto azihambanga kakuhle, kodwa apha endleleni uThixo bekunye nam, yanga loo nto singayikhumbula. Ngoba kubi bawumnguni, kubi into yokuba uThixo asikhusele, kubi bazalwane into yokuba uThixo asincede endleleni, kube bazalwane into yokuba uThixo sithi size asambathise thina siyilibale loo nto. Bazalwane, ii-terms uThixo kwelakhe icala azigcine, ii-conditions zethu thina sizilibale bantwana abahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sinomnqweno wokuba ze sicele uThixo ahambe kunye nathi. Akuhamba kunye nathi uThixo, sikhumbule le mini yanamhlanje. Isibhambathiso bawumnguni, yanga isibhambathiso ingaba sisibhambathiso. Yanga bazalwane, isibhambathiso ingaba sisibhambathiso. Bantwana abahle bakaThixo, zininzi izinto esizinqwenelayo kulo nyaka bazalwane, zininzi izinto kunjalo nje esicingayo into yokuba yangaThixo ukuba Thixo unondiki benye bantwana abahle bakaThixo. Ngoba bazalwane, kufika ithuba lokuba izinto ebesizinqwenela sisebancinci nokuba bezininzi kangakanani, kufika ithuba apho sithi Thixo okwale inye ke ndicela undibonelele ngayo ukwenzela ndibone into yokuba Thixo noko nam undilibelanga. Bazalwane, kwezonto okanye ukuba sicela into enye yanguThixo angahamba kunye nathi, akusenzela uThixo nathi simkhumbule uThixo. Ngoba bazalwane, uThixo yawuhlala nguThixo wethu. Indawo kaThixo yohlala iyindawo kaThixo. Namhlanje bazalwane, yanga singenza isibhambathiso kwakunye noThixo, sizibeke zonke izinto esizinqwenelayo phambi koThixo.
bantwana bahle bakaThixo ebudeni bonyaka nangoThixo angangasilibali ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo indlala bawo Indlala bawo. yathanda ukubhudisa abantu. Ewe bawo. Indlala yathanda ukubhudisa. Yabona Thixo ukuba nje ukhe wandenzela into ethile, ndakwenzela into ethile. Thixo yabona uba ukhe wandikhupha kule ntlubeko soze ndikulibali Thixo. Umntu ongenasonga Thixo ndakumqhekezela kule mbijana yesongo zobunika yona. Nkosi yam. Akunike uThixo umlibale umuntu osecaleni kwakho. Uthi umthandazo ngenye imini uwenze ecaleni kwendlela. Mhlawumbi iiteksi okanye iimoto uleqe ecaweni kwelinye ixesha zikushiye ecaleni kwendlela. Ungayifumani nokuyifumana icawe okanye unethwe zimvula ecaleni kwendlela. Ufike uthi Thixo ukuba nje Thixo, ukuba nje Thixo undiboleke isikorokoro nje Thixo, uba ukhe wandinika imoto yokwazi ukuthi indise apho ndifuna khona, noba ayomoto ifensi Thixo, uba ukhe wandinika umntu nje endimbone ecaleni kwendlela esiye ecaweni, soze lo mntu asilele, kodwa ibe nguwe ukwazi ukuthi ugqitha abantu ecaleni kwendlela. Besiya kule ndawo besiya uya kuwe na umazi futhi ukubana uyapho khona, ubona imoto yakho iphucukile, ubone umuntu engafanelwanga ukuthi
bedinga avuke okanye atye amaconference ngoba Nkosi yam. uThixo isibhambathiso usibambile kwelakhe icala. Uzulumke ke nawe bana bedinga ulumke nawe umhlambi uThixo apha ebudeni bendlela uza kukunikeza Nkosi yam. izinto unqophise ngazo unyaka eqala. Kodwa urhathi lokuthi ufumane izinto ngamanye amathuba inhliziyo isuke inyuke yona bedinga ukwa ithi nalapha uyihamba indlela Nkosi yam. nale ndlela uza kuyihamba bedinga ibe indlela enzima ngoba bedinga uzenzele enzima ngokwakho usilibele. Ewe, Baba. Aza sincede ke uThixo singasilibali isibhambathiso esabhambathisa Nkosi yam. ngoba isibhambathiso bedinga ukuze ibe sisibhambathiso ufuneka lona usenzayo nalona uzokwenza kweli cala asigcine okanye bobabini aba bantu bazigcine kwenzela ukuthi i-relationship yaba bantu Nkosi ababini yam. bazalwane ibe yi-relationship enhle. Umhlambi bedinga ezinye izinto uThixo engasiniki izibhambathiso esabhambathisa ngazo ecaleni kwendlela sezilibala ekuhambeni kwethuba sithe sakulungelwa sathi awuwandiweza Ewe, Thixo Baba. salibala ukuthi besenze isibhambathiso. Nkosi yam. bedinga umhlambi yile nto ebekilike phayana noba ufuna ukulibala ehambile afuna ukulibala athi wakubheka athi kanene ndenza isibhambathiso endaweni ethile. Umhlambi wona awuzubeka like wena bedinga kodwa sizohlala ezantsi enhliziyweni yakho sosibhambathiso ukhumbule ukuthi ndenza isibhambathiso noThixo. Bawo ingangathi uthi abantu abalungelweyo mabamkhumbule uThixo. Bantwana abahle bakaThixo ingangathi abantu esele belungele siyayiqonda into yokuba njeba sicelela ukuqala konyaka kodwa abanye bethu bawo bamqala lo nyaka belungelwe. Bantwana abahle bakaThixo ngoba bakhe bamcela uThixo ngaphambili. Bantwana abahle bakaThixo mhlawumbi abanye abantu ngoku baqinizelwa ngabantu abakhe bacela uThixo ngaphambili besithi Thixo andinawuze ndimlibala umntu ngoba nam ndiyakwazi ukuhlupheka into yokuba kunjani kodwa uThixo wambabala umntu ngenxa yomthandazo wakhe. Kodwa abantu namhlanje balungelwe kunjalo nje babalibele nokuba abanye abantu abazihluphekelayo into yokuba zintoni. Abomntu esithi xa ema phambi kwabantu kubefuna ukuqhwatyela izandla athi mna ndandingoyena mntu owayexakekile owangayehoyo ngabantu kodwa namhlanje nguye abantu obanyevulelayo. Ngeba bazalwane sithi namhlanje uzuthi xa ulungelwe ungalibali apho wawenze khona isibhambathiso sakho kwakunye noThixo ngoba uThixo yena elakhe icala uyakwazi ukugcina. Bantwana abahle bakaThixo yanganathi bazalwane singakwazi ukugcina isibhambathiso. Bantwana abahle bakaThixo ngoba wonke umntu bawumnguni xa isezantsi uthi mna ndizakwenza uni ndingenza uni kodwa kwakufika ixesha athi hayi nothi ngeyam imali nethi ngelam ixesha ngoba elam ixesha libalulekile. Aba bantu baphambi kwam bona kumela basebenzele mna basuke ecaleni mna ndinezinto ezibalulekileyo ekumele ndizenze. Abantu abalungelweyo yangabazalwane ningazikhumbula izinto enazithetha kunye noThixo ukwenzele uThixo anandisele apho nithetha khona. Bantwana abahle bakaThixo unganga ucinga into yokuba ulandelwa ngabantu kanti zizinto wazithethayo uyazazi nje into yokuba ziyakulandela kunjalo nje zimane zinkenteza kodwa umane ujonge ecaleni. Namhlanje sizokuthi wakhe wakunceda uThixo sumlibala namhlanje. Uzawubuyela uthanda ungathandi. Nkosi yam. Uzawubuyela endlini kabawo uthanda Ungathandi. ungathandi. Likhona ixesha apho khona
uzokubuyela khona Hawu, kodwa Nkosi yami. into esingenashori yayo, into esingenasiqinisekiso sayo Ewe, bawo. le ukubana uza kubuyela na unoxolo, Nkosi yami. ngoba isizwe Hawu, siyakwazi ukuthi sizinikiwe Hawu, izinto, Nkosi yami. siyakwazi ukuthi Nkosi yami. simke sinempahla, bawo. siyakwazi ukuthi simke sinesonka, kodwa lifike ilizwe Hawu, lesibethe mabedinga lesibethe Hawu, Nkosi lisonzakalise. yami. Sifane okanye sithi xa sibuyela emakhayeni ethu sibuye umsila lona ujone phakathi kwemilenze, Hawu, Nkosi babathi yami. bedinga sesibuye sesisithi babathi bedinga akukho nomqeshwa lona, babathi Nkosi bedinga yami. okanye abaqeshwa abaninzi abalahla izonka, Ewe, mna ndisitya nehagu ezi, babathi bedinga umsila lona ubumke uthe nkqo, babathi bedinga usuke ngoku ubuye usijone phakathi kwemilenze, Ewe, kuba bawo. ubuyela ngoku iingubo zingekho kuwe, ubuyela bakwedinga isonga singekho, Ewe, kodwa Nkosi yami. sekufika ebusweni bukaThixo, uThixo afike asombese, Ewe, bawo. afike asinike ukudla, asixhelele ezityebile, athi bana mrholeleni ingubo, bakwedinga into ndizama ukuyithetha, likhona ixesha lokuthi ubuyele usekhaya. I wonder xa ubuyela kowenu Nkosi uzawubuyela unjani na? I wonder xa ubuyela kokwenu uzobuya uxolo unalo na? I wonder Nkosi yami. mhlawumbi izinto ozinikweyo nguThixo uzazityela elizweni Nkosi yami. lakaphalaphala. I wonder xa ubuyela kokwenu awuzubuya unguduli bazalwane, mhlawumbi uzawuhamba uhambe unyuke, uthi xa Nkosi yami. ubuye sowungenanto, sowuthwele babedinga ngokukho, babedinga ubuye ungenaxolo, babedinga ubuye sowunqalele nabantu ngobucinga babedinga ushwetulelwe. Ewe, bawo. Isibhambathiso awusibambanga, into wazama ukuyithetha ulumke isibhambathiso osenzayo, umhlambisiso esizokubangela ukuthi ugoduke ubuye Ewe, unoxolo, bawo. okanye ugoduke ubuye ungenaxolo, bedinga kodwa into esizokuyithetha namhlanje uza kukunceda uThixo. Bawo, kuyenzeka into yokuba apha phakathi ekuhlaleni abantu bakwazi into yokuba wena uyazihluphekela, abantwana bahle bakaThixo. Abantu bayakwazi into yokuba imeko yakho injani, bantwana bahle bakaThixo. Kunjalo nje abantu bayakwazi nokuyi-exploita loo nto, bantwana bahle bakaThixo. Bangaphi umzekelo, bangaphi apha kwindawo nje ohlala kuyo, abantu obaziyo abahleli nje basisigulelo kwizindlu ezithile apho basetyenziswa ingangathi ngamakhoboka ngenxa yokuba ubethwa linxele likakhetsekile. Bantwana bahle bakaThixo, umqolo uphandle, bantwana bahle ukungabi nanto bawumnguni kuyakwenza into yokuba umqolo ube phandle. Kunjalo nje uziva ugodola, bantwana bahle bakaThixo. Abanye abantu bayenze loo nto into yokuhlekisa, ukuba namhlanje uzibona into yokuba ingangathi uyagodola ngenxa yongabi nanto kwakho, bantwana bahle bakaThixo. Namhlanje sizokuthi yanguThixo bazalwane owambathisayo, angakumbathisa nawe kulo nyaka, bantwana bahle bakaThixo. Yazi bawumnguni kuyenzeka into yokuba uziva ugodola ulilolo ngenxa yokuba awuthi ufumane umsebenzi. Kunjalo nje uthi ubhekabheka nalapha ekhaya bekuba into yokuba kujongwe wena, kodwa umqolo uphandle. Ukuba ungumntu onjalo, namhlanje sithi yanguThixo owambathisayo, angakombathisa kulo unyaka, bantwana bahle bakaThixo. Kuyenzeka bawumnguni into yokuba uthi ubheka kwecala ufike into yokuba uthukwa ngabantu ngenxa yokuba wena akukho nto uza nayo, loo nto iyawenza umqolo ube phandle, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ukuba ungumntu onjalo, yanguThixo owambathisayo, angonombathisa. Abanye abantu bawumngunisele bezamile ukungena nasemsebenzini, kodwa abantu abaziyo
kunjalo nje abantu abakhulu bantwana abahle bakaThixo babanyathele entanyeni athi umuntu engangathi uyazama azibone into yokuba nakule ndawo ndingabaleka ngoba umqolo uphandle anamthetheleli. Bantwana abahle bakaThixo namhlanje sizokuthi ukuba kunjalo yanguThixo owambathisayo anganombathisa kulo unyaka bazalwane kwindawo zonke enikuzo bantwana abahle bakaThixo. Akho amathuba apho nizawuziva into yokuba ingangathi siyagodola namhlanje kodwa ngale mini yesibhambathiso sithi yanguThixo owambathisayo anganombathisa kulo nyaka. Bantwana abahle bakaThixo yonke iminqweno yenu yanguThixo angayimamela. Bantwana abahle bakaThixo zonke izinto nizinqwenelelayo amakhaya enu nenizinqwenelayo kwinzala yenu bantwana abahle bakaThixo yanguThixo owambathisayo anganombathisa. Anibonise uthando lwakhe uThixo kuyo wonke lo nyaka kuze kuthi xa kuphela unyaka nithi nam uThixo ndimbone kum. Nisikhumbule isibhambathiso enyena senza namhlanje ukwenzela kulo nyaka uzayo omnye umuntu athi ndibone apha kuwe into yokuba uThixo uyasebenza. uThixo nisikelele bazalwane, uThixo azimamele iminqweno yenu esezinhliziyweni bantwana abahle bakaThixo aze athi amakhaya enu ame ngenxa yemithandazo yenu. Lelizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke makasikelele uThixo ilizwi ukufunda lokushunyelwa ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
asinikele ba bawo siyacela ke umuntu ongakasithengeli impahla ye-birthday, ongakasithengeli impahla ye-Christmas, ongakasithengeli impahla ye-New Year, sicela ukuthi nje ofe usubscribe. Uba sowusubscribe-ile ke ungacofa alaqhosha lika-like. Ukhona ke alaqhosha lokusherisha, ungayisherisha ku-platform zonke okuzo, so that lena i-platform ikhule ibheke nakwasochangana nakwasochanja. Ungayicofa ke alaqhosha le-notification bell kwenzela ukuthi lukukhumbuze ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyaqala. Kwindawo ke esihamba kuzo, kwindawo esishumayela kuzo, kwindawo esigiga kuzo, kwindawo esiphangela kuzo, ezikolweni, ezirenkini, nakuyo yonke manje indawo esizothi sivule kuyo imilomo, singasho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka apha ku-YouTube ngensimbi yesihlanu. Ngamanye ke amathuba uyibhaqa ibheka shoke lo mzalwane ubonane, umane ke umbona shem ngelo mini ke ibe ilibhaqo hamba nami. Ewe tata. Bawo ngiyacinga uba kubalekile into yoba sigqitha apha bawo. Kubalekile into yoba sigqitha apha. Ikhona la initiative isaqhuba le ye-donation yesihlanu. Ayisaqhuba ba. Bazalwane ke kuloo nto ke bazalwane zenikhangelo lo mzalwane. Njengoba awukwazi ukufikelela kuyo umkhangele pha ku-social media, Anele Mncanezi Mnguni 2 ku-Facebook. Uzawukhangela Mncanezi ke kwezinye indawo. Kodwa ke bazalwane kukho i-initiative uyenza necawa masibaba. Khona i-initiative abayenzayo phaa ecaweni lo mzalwane yokuba bazame ukudonata izihlangu zesikolo. Uzothi ke bazalwane ukuba niyawuva lo myalezo, siyacela into yokuba nizame ukuxhomana, sisizulu eso, ukuxhomana nalo mzalwane. Ukwenzele ninikele bazalwane. I think oyena mnikelo o-physical esicelayo ukuba abanye abantwana abangenazo indlela zokuba baye esikoleni benxibe izihlangu ezifanelekileyo, apho sikwazi ukufaka khona bazalwane. Siyacela ke ukuba ninikele ngalo mnikelo. And ke bawo yazi ke umntana ungacinga ubana mhlawumbe uthatha kade kanti i-focus bawo nokuzithemba kwakhe kwinto ayinqinileyo. So mhlawumbe xa umnika ke isihlangu lo mntana lowo uzalekisa okanye uphinda uhlaziye iphupha lakhe ngakumbi nokuzithemba kwakhe phakathi kwabanye abantwana. So ke siyabulela ke bazalwane nisenza ninjalo ke. Masithathe umntana somse esikolweni, siyazi ukuthi istep sokuqala ukuthi aye esikolweni enxibe isihlangu. Ewe tata, inkosi kakhulu ke bazalwane ngokunikela kwenu. Bawo masifane bawo umkeleni ufefe laba ufefeni inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya ongcwele bungaphumela phakathi kwethu sonke ngoku kude kube naphakade. Amen. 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 Ukubabuyile ecaweni okokuqala kunyaka, le cawa lesiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena le cawa. Kumuntu wonke ke oye wasibukela bazalwane, siyabulela kakhulu kade kwaleli thuba kwindawo zonke nasibukela nikuzo. Kumuntu wonke oye wasimamela bazalwane kwindawo zonke nasimamela nikuzo, siyabulela kakhulu bazalwane. Masiphinde sidibane kwicawa ezayo ngensimbi yesihlanu apha ku-YouTube. Ngusihle Bonani ke lo ebeqhuba le nkqubo. Ndingahambi ndedwa, ndihamba no-Anele wakwamnguni. Inkosi bazalwane, masiphinde sidibane kwixa elizayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni bazalwane, sibuyile kakuhle. Yo, Papa, take 3. Papa.